mayong agagid sa aton mga viewers sa bungad adlaw. Welcome! Welcome sa aton nga mga kauturan nga nag-upload sa aton. Stay tuned ka muna sa iChannel kag sa Ilonggo News Live. Of course, naka-YouTube kita mga dabarkads. Mapost ni sa YouTube scan nyo lang karon ha. After why ka mo disturbo. But anyway, upo natin diri ang aton director sa kay Toto Rex. Kag aton cameraman si Engineer Win Panes. Kag kay na sa first portion, upo naton ang Chief of Staff sa opisina ni Congressman Ferds Beron, person of Mr. Fernandez, Lemuel Fernandez, kag damo namon ginhambalan kaina. Anyway, kaina perte ang ulan, pero nagpaang naman, no? Posible sa siling sang pag-asa, southwest monsoon kay tisa dito sa northern parts ng Pilipinas, may kwanto? May bagyo to, si Hindre, no? Kani Hindre, hindi ka na magsulod sa Iloilo, hindi ka di welcome sa amon sa Iloilo. At kalsas niya. Halong darasan nga biyahe, madanlog ang dalan, kag halong kamuda maginom sang tubig nga hindi ma-boiled water, no? Ambalan nato na karon manguton naton si Doc Grace. Gracia Lofi Doresa kay sa siyudad sang Iloilo as of lately as of this moment more or less mga 300 ang mga record parti sa AGE, acute gastroenteritis. Si Mrs. to galingin ulo ya kay wala kag tuo ang interview siya. Kay siya ang focal person subong sa AGE sa siyudad sang Iloilo. Singko ni siya. Kadto ko sa amon program ni Toto Rex. Ikaw ya bayad sa amon programa. Anyway, halong kita sa aton nga pagpangalagad subong adlaw. Upo na to na ang mga konsyal nga mga bataon, first timer nga mga konsyal sa siyudad sa banwa sang Haniway. No? Way kami ni Toto Rex nagsala sinising namon mga konsyal gi kamo nga tatlo. Ti ginlabo sa bato ay gid kami magsala. Kag nangin konsyal inis la mga lamaron inis la mga professional nga mga kabataan. Di ka mamnugid sa edad nyo. Siguro ang edad nila sila mga 30s, no? Mga 30s. Di gulang lang guro ako sila sa mga 2 ka tuig. 32 na ko eh. Opo natin ang of course si Doktora ng Masa. Ladies first eh. Si Doktora Grace Doresa Lofi ang bago nga konsyal sa banwa sang Haniway. Dok, ang imo pagpanamyaw sa aton pinalangga nga banwa nga Haniway. Dok, good morning. Mayong aga sa tanan, mayong aga sa mga tao nga nagapamati. Subong sa Ilonggo News Live, kag sa amon, especially sa mga fellow Haniwaynons nga nagsuporta ka naman, nga nagapati sa amon nga abilidad, kag until now, gyagihapon sa amon nga likod para magsuporta. Salamat, Ged, sa pag-unong ninyo ka naman. Thank you so much, man, Tito, sa Tito Art, kag Tito Rex for inviting us again para maghatag sang update, no? Kung kamusta na ang amon nga orubrahan bilang isa ka konsyal. Kag ginatamyaw ko man ang tanan nga good morning, kag have a safe kag productive day ahead. Nga gapamangkot mo nga gininbitan naton ini sila. Kaysa niligad gininbitar man naton ang konsyal nga lone survivor sa PIAC, si SB Board sa Dilantar kay ti ang amon diri nga konsepto ka prinsipyo sa programa nga balanse, no? Kung naka-interview kami sa grupo sa PIAC, interview mo naman ng PIAC para at least mabalaan sang pumuluyo kung ano man ang ginahimo sang PIAC nga grupo. Ini sila nga grupo, under nisa sa partido sang bago nga mayor sa banwa sang Haniway, si Paul Parian. Ang pagpanamyaw ni Jemar Coscaluela, Alerta Coscaluela. Sir, good morning. Welcome sa programa Ilonggo News Live.
Tito R, thank you sa tanan nga viewers, online viewers kang Ilonggo News Live today. Mayagid nga aga kanyo tanan, especially sa amon mga kasimanwa nga nagalantaw talad, sa anda panimalay, sa anda cellphone, sa mga taga-Haniway, sa amon nga mga fellow nga mga youth nga nagalantaw talad, mayagid nga aga kanyo tanan. Kag saliwat, I believe nga ang Ilonggo News Live kay Tito Art, kag kay Tito Rex is already our second home nga tatlo kay way gid nanda kami ginapaslaw nga invite gya sa anda nga platform. Mayagid nga aga kanyo tanan. Madamo gid salamat kag ining broadcast naton. Ma-view nyo man ni sa i-browse nyo lang ang iChannel Media Production, no? Ara man da kag sa YouTube pinagid sa kay Toto Rex nga Facebook account. Bali tatlo ka platform mga ton. Para tatlo damo man ma-view sa aton, no? Ang pagpanamyaw ni Atty. Mayen Sandarte ang isa sa mga konsyal, lamharon nga konsyal sa Banwasang Haniway. Atty. Mayen, good morning. Good morning, Tito Art, no? Good morning man kay Tito Rex and the staff kang Ilonggo News Live. No? Thank you very much, Gid, once again for inviting us. Kay siguro no, as what has Jemar said a while ago, second home do naman. Kay in fact, ang News Ilonggo Live, naka-witness no kung paano kami nagumpisa kang amon career sa politika. And thank you kay you're giving us no the platform para i-update man ang tao, especially sa Haniway, kang mga naobrada naman so far as 2-month-old pa lang nga SB member, as first timer. Kag bala no gin-uphold namo ng amon nga mga ginapanghambal sang kami pala nagapadlagan if ever bala consistent kami, no. And sa liwat mayong agagid sa tanan kag God bless sa aton blood no nga adlaw. Actually, ning tatlo nga ni, tatlo lang ni sila nagdaog man sa grupo ni grupo ni Mayor Paul. Ang iban sini re-elected, ha? Yes, oo. Gina-correct na to. Re-elected ang iban. Ang re-elected sini, isa lang gid. Dua. Sino? Dua. Si Bermejo kag si Amigable. Ang iban sini, independent. Si Talyador, independent. Hindi. Sa piyak man nga grupo. Piyak man grupo. First time man nga maging SB member. Oh. Pero mo ginis la. Oo. SB Ani Manihero. Okay. Bago nis lang mga baguhan. Kuha na to na yung ila komitiba ang ginawiyatan. Before kita mamangkot kung ano na imo nila sila komite. Una na to si Jemar. SB Jemar, anong komitiba kanino yatan mo? Ang sa talad no, ang halingkid sang pag-umpisa ko kapag padalagan hingyo kugid ang akin nga komitiba sa tourism, culture, arts, history kag tourism. Kaya mo gidan isa ko ka platform. Second, ang social services kag ang last amo ang Committee on Labor and Employment sa Banwakang Haniway. Okay. Sa kay Doc, anong committee no yatan mo na? Ako ang chair sa Committee kang Health and Sanitation, at the same time Gender and Equality. Okay. Atty. Mayen? Sa talad no, Tito Art, I am the committee chairman kang 3D in Industry, including man no ang chairman sang Market and Slaughterhouse, though kalayo kang akin kang profession ko. I volunteered nga mag-chairman sa Market and Slaughterhouse in honor man kang akin nga mga kaluluhan nga formerly nabaligya man kababoy sa tinda. And I am as well the chairman sang Good Government and Public Accountability. And sa talad no, nag-co-chairman man ako or vice-chairman ni Tito James Adlantar sa appropriations, in which no, gintry ko man nga maging chairman, pero in giving Sa mga as senior man no, pero ginasuportahan ko man gyapon ang appropriations, and naging vice chairman or co-chairman man ako sa Committee on Rules and Legal Matters. And kadamo pa kang mga
committee nga naging member man ako. Kay si Attorney Mayen, formerly nag-aubra rin siya sa Department of Budget. Ano sa budget? Budget sa, office sa probinsya. Probinsya. Good morning dira sa kay classmate ko, Premo Hector Biles. Good morning, Prems. Bilang chairman ka sang tourism, ano natanong tourism, kay kanami sang mga lugar na, damo sang mga lugar na nga, way pa ma-explore sa Banwa sang Haniway. Anong mga initial nga ginimo ni SB J. Marcos Caluela? On part kang tourism, no? Usaman sa una ko ang ginadtunan nga departamento sang una nga week nga pagpungko ko, na-meet ko ang tourism in charge nga ginassign ni Mayor Paul Pariano tuya sa atin nga Banwa. Kag nag-identify, first and foremost, nag-identify anay kami, nag-mapping kami kang ano ang possible nga pwede maging programa when it comes sa culture, sa arts, kag tourism, kang Banwa, kang Haniway. So far, talad, amat-amat kami ka-present sa office kang Mayor, paagi sa ating administrador nga gin-appoint ni Mayor Paul nga si Sir Ago Bora, ka mga proyekto nga maka-define kang identity, kang Banwa, kang Haniway through its tourism, kag ang practices kang Banwa, kang Haniway. Specifically dito are tatlo ang aman nga gintackle nga i-priority when it comes sa tourism, nga part man siya kang thrust ko sang ako nagdaag. First is ang cultural tourism kang Banwa, kang Haniway maging defined gid kag maistoryahan gid ano gid bala ang i-boost sa kultura kang Banwa, kang Haniway. Second, amo ang ecotourism kay manan ko wide array gid ang ecology kang Banwa, kang Haniway. Raka kita pwede ipabugal nga spots, so dapat i-improve gid ran kag i-identify gid ang ways to improve kag mapakita ran. And lastly, gin pattern lang naman dyan sa thrust man kang national government when it comes to tourism, in which applicable, I think, sa municipality of Haniway, which is food tourism. Kay karaka gid pwede ipabugal nga delicacies, pagkain, nga ginaobra kang tatak nga Haniwaynan. Mugali na isa sa mamangko ko simong parte sa food tourism kay Haniway, damo gid sang manamit nga mapagkaon da. Do ginagutom ako Totorex. Ang good morning dira sa classmate ko da sa kay Pastor Cynthia Haula. Kanamit da sang kalderita da. Oh, kag manok nga Bisaya. Sa ibalo sa aton mga tagpalamati sa bago lang naka-view sang interview naton si Jimar, nurse in profession. Pero sa tourism siya ang chairman. Do kalayo do pala sa kinan sa kay kwan Atty. Mayen bla. Abogado siya sa slaughterhouse na kadto. Pero ining doktor niya hindi gid sila nga doktor sa hindi na pwede nga butang mo to sa Committee on Infra, Doc Lofe, bilang chairman ka sa Committee on Health and Sanitation, ano ang mga ordinansa ako ng mga first move mo bisay mo committee ba? Bilang chairman kang Committee on Health and Sanitation, at the same time Gender and Development nga committee dito. So na umpisahan ta din, naka-propose din kita kang creation kang Municipal Blood Council sa Banwa, kang Haniway, kay it's timely gid, no? Especially today, why pati may nag-exist nga Municipal Blood Council nga nagalayon nga sa kalain-lain nga sektor sa Banwa, kang Haniway, maghurog po nga na to create a comprehensive kag sustainable nga mga programa nga maka-encourage ang mga tao nga mag-donate kang dugo, especially today nga very timely, no? Gasilidran, actually nakasilidran ang dengue season natin. Kag aside sa dengue, duro paghihapon ng mga balatian nga nagakinanglan blood transfusion, and sad to say very gamay lang gid ang mga tawo nga donar kang dugo nanda sa Banwa, kang Haniway, pero ang need, no, nga kang dugo for blood transfusion, especially sa emergency cases, gataas. So we have to encourage yung plano naman ni Nurse Jamar bilang may co-chairman sa Committee kang Health. Ginubra naman nga by district, no, ang pag-organize kang blood donation. Actually na-postpone lang sang last week sa Panuran tani, but because kay may mga kinanglan pa kag mga kulang ang mga communications, amo na nga gin-reset
sa September naman, no? So, amuran ang isa. Second, kagabi ko lang natapos dito ang akin nga ikaduwa nga ordinance, ang creation kang municipal nga nutrition nga committee nga magalayon, no? Kag palibog kang mga sustainable nga mga programa sa pagtatap kag pagtap na kang malnutrition sa banwa kang haniway kay ti sa pagistorya naman ni Doc Tess Clarito daw duro paghihapon ang mga malnutrition nga cases natin, no, sa banwa kang hiniway, especially sa mga children natin nga below 5 years old. And I'm so glad nga duro nga mga non-government organizations nga nagasilid sa banwa kang haniway para magbulig ka natin sa pagtapna kang malnutrition. Kag isa na karon nga programa nga i-atena namon after kang aton nga interview ang Angat Buhay Foundation sa haniway. Ma-launch handa karan kang anda nga nutrition program kag feeding program nga maga-aid sa mga kabataan sa banwa kang haniway. Third, bilang committee chairman kang health, gimpromisa ko gid sang una nga hindi lang legislation ang akon nga pagkatutukan, hindi lang ordinances kag resolusyon ang akon obrahon. Gimpromisa ko nga hands-on man ako nga mangonsulta sa mga tao sa banwa kag haniway. And I'm so glad nga gin-continue ko ran, gina-continue natin, no? Ang medical missions, ang aton nga mga circumcision, nagatap kita kang mga dentist, kang fellow nga mga eye doctor, nga specialist, no? Actually, sa Rumaan, gina-invite naman kamo nga may medical mission naman kita in partnership with the chairman, kang District 5 Attorney Mayan Gulmatico, nga may medical mission naman kita sa may Guadalupe. So, dira naman, pabatsyag naman natin sa mga tao nga ang aton serbisyo, direkta nga mabatsyagan nila, no? Kag, syempre, aside from that, hands-on man kita nga nagapartisipar sa tanan nga mga activities kang rural health unit nato, no? So, aton nga battle cry tilad is unity. So, dapat, no, kanaton man mag-umpisa ang paghugpong kang gakalain-lain nga sektor sa atin nga local government unit. Kag I think mas manami pagid kung ikaw man mismo bilang committee chair kang health, ikaw man mismo ang mag-volunteer kang self mo kung anong mabulig mo pagid sa rural health unit, no? And gusto ko man medyo may leak lang gamay do, medyo okay rin ang atin nga health on wheels. Naka-istorya rin kita before kay nagtao din go signal si Gov kag si Kong Nonoy nga may budget din ang aten nga mobile clinic. Pero aside from that, no, aside from the budget ni Gov kag ni Kong Nonoy, kami ni Nurse Jamar kag ni Attorney Mayen gina-exhaust naman ang tanan nga means, no, nagsulat kita resolution para mangayo kang mga financial support, especially kay kay Congressman Herrera sa Bagong Henerasyon Party List nga kaluyan mag-grant pagid ang isa ka mobile clinic nga mabulig pagid pangonsulta sa banwa kang haniway. Kag syempre on the process pa ang pag-hire kang additional medical doctor nga mabulig ka naman ni Doc Clarito when it comes sa pag-deliver kang quality medical care sa banwa kang haniway. Damo po itay pamangkot sa kay Doc Gracia, ining party sa sa sanitation. Doc Mayen, kamusta ang slaughterhouse na itong tindahan? Sa una, dira ko ka-board sa tubang isang tindahan sa kanina nga barangay da sa Don Tilurtero. Siga-siga before sa siga-siga, no? Dira ko ka-board sa una. Kag sometime sa previous mga years sa kay Mayor Margarico, before sa to Mayor Margarico then Locsin, doging kayo na niyan ang mga tindahan. Anong status ang tindahan kag ang slaughterhouse? Anong status sa sinisate bala kita? Atinlo bala? Kag nakapasado bala ini sa National Meat Inspection Unit o kung system
Kung sa ato subong, Tolimian. Good morning Liwat Tito Art, no. Regarding sa akin pagiging chairman sa market and slaughterhouse, no, we have able to deliberate, no, within mga 2 weeks pa before kami nag-come up ka-decision nga to volunteer as chairman kay first and foremost, no, very complicated abi ang Committee on Market and Slaughterhouse. Plus sa Haniway, no, we have kami sa council, no, we have though may mindset din kita nga once nga maging ikaw ang chairman kang Market and Slaughterhouse, automatically your at least imo political career on the next election Nga man. kay especially nga the demands of the people on the market, the system itself na nga daan even before may di ta mamahambal nga problematic pero may gamay nga ano, no, nga Resistance ng tao da. sa tao dira, no. Though in fact in law kami as committee chairman ang amon man lang obligasyon is to cater ordinances and resolution that would determine the future kang market and slaughterhouse, no. At the end of the day, kami receiver lang kami sang any subject matter that concerned the market and slaughterhouse, no. At the end of the day, still the office of the mayor has the duty to execute the ordinances and laws na applicable sa market and slaughterhouse. But role ito, mo? Anong role Tito mo? Art, no, syempre hindi taman tanan nga tao sa tinda kag slaughterhouse mapaintindi kang amulan nga obligasyon ka konsehal, no. So syempre I need to cater also that expectation from the people, though in fact and in law that's not our obligation anymore, or hindi man gid totally nga sa amon ipaslakid ang obligasyon. It's a joint obligation between the legislative and the executive, Kaya no. may kwenta mo, no, may represented in Oo, no. So ang amon ginobra Tito Art, sa amon na ginobra naman Tito Art, no. We made sure man nga magpakita man kami sa tinda kag ang that's why no nga akan gani nga kausa sa pamulitika ko nga dya, dapat ang atin nga kind of leadership should be consultative kag interactive, Dapat, no. idyaw. Nag-add to kami after 1 week after I accepted the nomination to become the chairman kang Market and Slaughterhouse. We visited, no, the market. And syempre duro reklamo, duro gid complaint, Complaints, duro complaint. And together with the 3 friends of mine man not as colleague in politics, na-visit man namon ang slaughterhouse, which is duro man sanda problema. Abi mo ang source of income nga dako ang tinda. Tinda, no. Kung duman ko sa una may mga alkabala da sa una, no. Magsulod ka to sa piyak bla sa babaw to bla. May ticket ka da. Isipon na kung pila ka bilog nga rabanos kasulod. Pila ka tray nga itlog. So ang ginobra naman Tito Art, syempre consultative. Wala man kami budget to execute. Ang amon ginobra, pamangkot sa tao, lista sa problema, and feedback man namon na sa office of the mayor. No? Kaya syempre, paano natin mabalaan ng problema kung hindi mo sana pagpamangkoton? Correct. No? So, nakita naman nga problems, no, sa talad. May reklamo sa source of water. That's why through the initiative man kang upod ko sa Committee on Market, Tito Ani Manejero, no, we requested through visiting the market, we requested the office of the mayor nga mag-provide sang bago nga tasok, which is gino-actionan naman kang aton mayor, no. Secondly, ang problem sa meat section, the price stabilization kag regulation, no. May existing na nga daan katas ng 2016 nga meat code or meat ordinance sa Banwa kang Haniway. Why lang na-implement kay why kita ti current nga price stabilization and regulator council. That's why we submitted man a resolution sa Office of the Mayor to implement such provisions ng ordinansa, in which, no, gawit na lang kami kay Mayor kung i-pobrahan na executive order. Kay I have consulted man with Attorney Amigable na if di naman napagulaton, no, nga mag-implement pa si Mayor, but we need to amend that ordinansa nga kami na lang mismo mag-ubra sang composition sang amuran nga council, and we are
under na kami da sa proseso nga na. Okay. No? And thirdly, currently no may mga complaint man sa tinda may kapangawat. No, hindi lang sa isdaan but sa other part man kang tinda. So, hindi naton mamanaan ang gakatabo kay we don't have a existing CCTV right now. And on the last day, no, sa last day, isang last session naman, we initiated man through a solution requesting the Office of the Mayor to install CCTVs on the strategic areas kang ka-market para malikawan ang mga mo nga katabo. Kay bisan gagmay laran o ginapanakaw, hanggad din nga bili para sa atin nga mga kag ako, I am making sure gid no dyan sa tinda nga open na akin line every time nga may ma-complain kag gina-feedback ko man kag kung kaya ko aksyonan gina-aksyonan ko man kag kung hindi ko makaya gina-feedback ko man sa Office of the Mayor para ma-aksyonan man kang atin nga ano at the end of the day it's a joint obligation, it's a joint duty between the Office of Legislative Body of the Haniwa and the Executive Body. That's why now again guys hambal ni Dr. Hagina we need na mag-work hand on hand hindi lang magmagsig-magsig. That's why gapati ako nga mabot ang time nga makaiad natin ang sistema sa tinda which is a problematic giman no. Gani, isang una dira kami yaga kuan no, lapit lang kami sa tinda, tabok lang kami da. Palong ka basi mahulog ka da. Binila karon isda ka nahulog ka da karon sa plongkuan mo. Jemar, si SB Jemar, chairman man sa committee on sanitation. Social services kag sanitation. Social services. Kapag sila nga social services, anong butang balon sini? Isa man kang handom kung gidra no sang ako nag-umpisa ang mabual ang social services specifically kayang una ko nga advocacy dito is out of school youth payambal ko it's because nga under kang social services ang aton out of school youth why not nga ayon ko dalang gid ang social services as a whole so ask if ano man ang naumpisahan on social services actually we have this process of proposing an ordinance nga based man sa amon komitiba in the first place ang amon priority gid so out of the 4 ordinances I have proposed, 2 of them is related and was referred to the Committee on Social Services. First ordinance na proposed pa lang which will be i-committee hearing pa man kang other committees is ang pagpasar kang ordinansa nga pagtao kang grant sa atin mga senior citizen nga mag-reach kang 80 years old. Nga hindi na natin paghalatan nga tawaan sa nakagrant nga mag-abot pa sa naka 100. In fact, dapat pagka 80 pa lang may amount din sa nga mabual and every 5 years dapat may mabual sa up to they reach the age of 100. Well, in fact, nabatian ko nga ang bilog nga probinsya ka Iloilo, nakapasar din ang board member nga si Espinosa. Si Carol Espinosa, board member Carol Espinosa kang almost the same ordinance nga applicable man sa bilog ng probinsya kang Iloilo when it comes in dealing with our centenarians. Second, I think it is most vital nga para ma-institutionalize ang programa kang probinsya kang Iloilo para sa ating social services, nag-propose man ako ordinance on its for committee hearing naman on the creation and institutionalizing the Persons with Disabilities Affairs Office sa Banwakang Haniway. Diyan nga ordinansa nagalayon nga para ang Haniway matawan ka programa halin sa probinsya kang Iloilo kay may pidaw doon kita nga office sa Banwakang Haniway. So amuran duwa ko ka-focus right now on the part kang social services aspect. Imagine 2 months pa lang, Dr. Ruben, pwede ta pang YouTube. Ilog kung ano daw perti ka pang ako lang ang so far 2 months pa lang ha Dr. Rex ha amo na ning performance ang mga mga bago nga konsyal diri ko sa bahin sang sanitation kaya under ni sa kay Doc siyudad sang Iloilo subong Lucas at the moment ang record daw lapit na 300 ang kaso sang cholera kung ang tawag nila ning acute gastroenteritis no mangkot kay na sa kay partner ko kuno data ti amo ni so daw may 30 sila nga bag-o nga kaysang ano kanilang COVID no ikaw nga bilang chairman sang Committee on Health and Sanitation ano ginahimo naton dito sa Banwa sa Haniway
Labi na kay kadamo da sa mga tasok, di ba, Tony Mayen? Dila sa inyo, dampi, damo da may mga tasok da. Kag nubo na lang inyong area. No? Ano ba lang gina-required mo ni sila ang mga refilling station da? Kag mga bubonda nga subject ini sa microbacterial studies da? Kung, anong ginahimo mo sa mong bilang ikaw, chairman sa Committee on Health? Dr. Bilang chairman sa Committee kang Health kag Sanitation, no, dapat i-strengthen natin ang sanitation nga code kang banwa kang haniway nga ti syempre ang mga ginahambal na no mga cholera, mga waterborne diseases na sila kag hindi lang ang cholera ang mag-cause kang acute gastroenteritis no sa layman's term ang ginahambal nanda bala nga lupot pwede man nga other nga cause is foodborne nga mga diseases no so dapat i-strengthen natin no ang sanitation code sa banwa kang haniway when it comes sa food handling sa mga water refilling station dapat updated ang anda nga mga permits no sa sanitation dapat updated ang anda nga mga microbacterial na nga mga study sa laboratory. Staff nila may may health card. Yes, it should have nga updated nga health card kay para masigurado nga ang ginainom natin no is potable sa mga consumers. Especially today, rainy season, very prone gid hindi lamang ang simple nga cholera, nag-uso naman subong ang amoebiasis. So ang common denominator dira is fecal oral nga route nga kung sa diin nakainom ikaw kang contaminated nga tubig or ilimnon or hindi gani contaminated nga pagkaon no so it boils down sa food preparation sa handling kag syempre dapat health education man gihapon sa mga naga-prepare sa mga pagkaon kag sa mga consumers man. Gani may sukpon si Tony Mayen. Sir? No, ang tikay duwasan datalad no nagimangkorman ka mga accomplishment na so far for 2 months naman kapag service sa Tito Art no. Tito Art sa talad sa Banwa Haniway duwa akan function talad no. First is SB member kang Haniway kag secondly is syempre bilang abogado. Kay nagtukod na man ako opisina sa Haniway mo nag-transfer na ko akong law office nag-solo practice na ako but talad I have engaged naman duha ka lawyers nga ara sa office ko so ako na sa the senior partner na sa amon office. Pero ikaw ng boss. Oo, damo na. No? Sa talad, actually mas duro ang akin obra bilang isa ka abogado compare bilang isa ka SB member kay adlaw-adlaw naga-cater kita kalinlain nga kinahanglan legal kang haniway nun especially sa notarization no. Subusin na do kay libre. Libre no. Pero hindi naman maraya mag-provide ka libre nga serbisyo kay isang time hindi pa man ako SB member I am providing already services nga free sa mga especially sa mga estudyante nga ako kagi man ako estudyante no manan ko ang nagyan ka mga estudyante especially sa talad no nga pandemic nga ang mga estudyante gina-require ka skulahan kang sworn nga undertaking nga to conduct i-class face-to-face no ang naginikanan ginapapermahan gina-require ang mga estudyante kang ginikanan nga mag-submit kang undertaking nga required ang notarization and para man kay Doc no I have catered man duro naman nga mga estudyante kang akan serbisyo bilang isa ka abogado kag bilang isa kang konsehal man sa Banwa Haniway pareho man kay Nurse Gemar kag kay doktora no consolidate if i-consolidate namon ang amon ordinansa nga gin proposed no we have already 8 ordinances nga proposed no kay naga-shared man kami ideas no naga-co-author and ako sa talad I have three pending ordinances. First is the creation kang Youth Development Office no may existing kita nga youth officer but we don't have a separate nga office nga mag-cater gid kang no nga mag-cater gid kang kinahanglanan kang mga kabataan kag i-implement gid no ang
i-implement gid ang requirement nga gina-require kang SK law no nga aton revised SK law. Ikaduha, I have a pending proposed ordinance man nga i-public hearing naman the creation of Sports Development Office sa Haniway kay Waikiki Tatladpi separate nga opisina nga mag-cater gid ka mga activities kag mga programs nga it involve sports, especially nga tama tlad kang aktibo ang Haniway sa sports. No, kapag sick kag kasanag ang aton plaza kay adlaw-adlaw Kita ko kani si Ano? Nurse Jimmer kag si Doc Lupe table tennis. Oo, no. In fact, no, may basketball. May basketballan tlad sa Haniway, may volleyballan, and we are full support git. Kag lately, nag-donate man kita ka isa ka table tennis nga table sa Haniway nga gin-donate kang akan members ang una sa amon nga ha ping pong club sa Haniway, mga imaw ko man tlad mga professionals dan, and there will be another man set of table naman next week goro Venue? dyan man sa plaza man no sa dome. Oo. Sa plaza. So, aktibo din ang atin nga plaza talad, ang atin nga dome sa malaylay nga sports. Kag kaduro no ka mga activities gid which involve sports. And thirdly, I have a pending man proposed ordinance on giving financial assistance on the victims of violence against women and children nga Okay. crime no nga nagalayon nga tawan protection kag tawan interim nga financial aid sa mga biktima kang VAUSI. Basta ma-meet lang na ang requirements na gina-provide sa ordinansa. Speaking of table tennis sa Centerfield Centerfield no? Sa kay Mayor Palabreca, damo mga players nga nami gid no? Kag nami nga sports. Imbitaron nyo kami kung kay ma-share kami to. Dito art no basi man di September or October may madayon naman na naman nga tournament naman sa volleyball inter-barangay sa ano. Galit. Oo. Kami tutulik sa volleyball mo kami sa una. And Tito Art, ano ko man no, para maka-doktora nga na medical mission, nag-always man kami nag-partner ni Doktora, ni Nurse Jemar. Kung may medical mission, nag-legal aid man kami. No, I am gina-invite ko ang pool of lawyers ng mga friends ko. Nga iban mga new lawyers, no, gi-invite ko sa Nakaran. Nga mag-adto sa Haniway, ka magkanda kami legal aid, ka legal free advice sa mga barangayan. Namigit. Kung may table sa mga doctors, ang barangay nag-provide man tables for lawyers para mag-acceptar kang mga kliyente for free nga mangayo ang mga legal advice. Damo naman may isa sini. Oo. So far, Tito Art, we have already conducted 2 barangays na legal aid chemical mission. We have sa Mataga last time, and abangay pagikang badang. We have 3 already, no? More than tomorrow. Tomorrow, sa Barangay Guadalupe naman. Diragi ng distrito. District, oo. So, sa Tuman, may pool of lawyers man nga invite si Doktora na mga doctors nga mga friends naman nga nag-provide lang ang barangay sa mga bulong, pero kami nag-provide kang manpower. And ako, nag-invite man ako lawyers nga magkadto man sa Barangay Guadalupe para mag-accept man kang mga free consultation and free legal advice sa mga kliyente. Mayugid, no? And lastly, nag-provide man kami kang booth para sa dental check-up and dental service tomorrow. Speaking of table tennis, invite nyo si Atty. Bert Catalunya. Katalang niya, Kay si Atty. Bert sa Ibalo, ang wife pa kay Balo, naging provincial champion player sa table tennis sa CPO. That's why nga, imbitaron nyo siya kung may table tennis da. Bisan mag-ampire. Ampire na. May sukpon din si Kuano. Tito, tuguti ako no nga pasalamatan ang aton nga mga partner, ang CPU College of Medicine nga alumni kag ang Iloilo Mission Hospital sa pagpadala sa ilang nga mga doctors para sa ruman sa katauhan ni Dr. Chua, Dr. Nicole Santua, Dr. Sarin Borja. Kag syempre, ang waay nagapaslaw nga partner manamon ang Regional Mobile Force Battalion no sa pagbulig kang extra manpower kanamon no kag syempre ga-provide man sanda ka mga services sanda karan ang durogid nga naga-provide kang manpower sa aton nga circumcision kag may mga
in-house doctor sanda sa especially sa dental kag sa eye check-up. Kag sa circumcision. Kag sa circumcision. Salamat, Gid. Kay for how many months din ginaimawa ninyo gid kami sa pagtao kang serbisyo sa mga tao sa Banwa kag Haniway. Kay ti amura ganing hambal naman para riho malang kami ginatuyo sa Banwa, no? Mag-community immersion, magtao kang tudtood nga serbisyo sa Ano, tao. gutin nyo ka na yung mga miyaw, be? Mayong aga lang dami madlaw sa kay Attorney Jojo Lotero, no? Hello to Jojo. Tanaw sa aton sa kay Mambanida kag sa mga Haniway noon da. Congratulations sa kay Kwano, sa kay Dr. Silito Bibong Villaros, kag kay Doc Joel. Abonado. Si Doc Joel daw Board of Regents subong sa Kwan. Sa West. Sa West, si Doc Bibong presidente. We hope nga ma-materialize to kay mangin guest namun sa sunod nga simana daw. Sunod na anyway, noon na nita na no. Dili lang natin sa mag-usupon si Kwan, si Atty. Mayen. Sa kay Atty. Jimar, kay Nurse Jimar, SB, damo permi sa aksidente da sang salakyan. No, motor, Muslim motor sa Niway. Tibali ikaw the member o kamanda sa Committee on Transportation. Kag kisa do ka misi do ka hindi maayob lang mga biyahe sa salakyan da, mga motor da, no? Daway sa sakto nga lugar. Anong mga inisyatibo nimo ang espensya nimo nga dapat tunaan ini kag ipaybalo sa kay Mayor Parian? Actually, thank you Tito Art for that question. No, kaina antes kita mag-umpisa, inumangkot ako ni Tito Art kuno ang mga top 3 problems nga nakitaan ko naman sang kami nag-umpisa sa tulad sa second month naman sa Banwa kang Haniway. So tatlo gid ang nakita ko nga personally ang problema kang aton nga Banwa. First is ang public safety and security kang aton Banwa kay daw the past 2 months medyo daw raka gid ang nagakaratabo nga kinahanglan gid imbestigahan when it comes sa public safety kag security kang pamuluyo kang Banwa kang Haniway. Second is amo ganiran ang transportation issues kang Banwa kang Haniway in which nga need gid man i-regulate. Well, in fact, the past regular sessions we have as the chairman si Tito Ane SB Manehero already proposed some resolutions nga dapat man i-address kag i-tackle within the legislative and the executive. First is ang regulation ka mga franchises sa atin mga single use nga mga motorcycles and so on. Ang second Mga motorcycle, hindi line man yung tricycle, no? alain pagid ang tricycle. Second is ang most vital, I think, kag naumuan man paagi through an executive order in which ang pag-regulate kang fair rules sa Banwa kang Haniway kay nagaumpisa ang face-to-face classes, especially beneficial sa atin mga kabataan. Third problem that I identified is ang effect kang natural disasters, labi na gid sa mga kaumahan natin nga way panakayad ang dalan. So I think those were the 3 problems nga I think kinahanglan gid notice not just only the legislative but also the executive branch of our municipality, public safety and security, the transportation management, and the effects of natural disasters sa Banwa kang Haniway. Doc Lofi, patay tanaw mo sa rilo mo, pag ng rilo mo. May message sa rilo mo, ha? Manultakan mo. Doc, sang naliga tuwing pamangkot, tumanin sa inyo nga, kag daw mo man yung suggestion sa mga ni Mayor, kaginimo ni Mayor Di Paula sa una, nga every district or every area nga daw layo sa hospital, butangan sang standby nga ambulance. No? I don't know kung subong ginahimo na ni Mayor Paul o kung duso mo liwat ini sa konseho, Dr. Grace. So isa na no before kita magdaog bilang SB member, isa na sa mga plataforma nato no nga ibalik ang standby nga ambulances sa mga strategic places sa barangay sa Banwa kang Haniway. Pero subong nakita naton nga kulang ang mga naga-function nga mga salakyan. In fact, ang aton gani nga rural health unit. Pero mo man sang mga ambulance? Huwag ka pangsyon?
wala na so far Ah, nga sus. do pila na lang gid kang unit naton ang naga-function. Siguro maalat lang gid sila sang extra nga budget sa pag information. So, sa ako ni Dr. Clarito, isa lang ang aton nga functional nga ambulance nga nag-share lang sila sang aton nga lang? MDRMO. That's why gani kami gaunta tito ka pagpangayo no sa mga party list, sa mga senators, ginubrada ni Nurse Jamar sang last nga session kay Senator Bongo kag other nga ano. So ngitaan naman kang paagi nga makapangayo kang other nga mga means kag sources para sa atin nga ano kay mas hapos no kung durugid ang sarakyan daad kang banwa pero gamay lang ang functional. That's why nga hindi pa natin mabalik ang mga ambulance sa mga strategic nga mga places sa Banwa kang Haniway pero amugid ran daad ang atin nga gusto matabo no kay para easy nga transportation, easy access kang mga ambulance in terms sa mga emergency cases masapos pag dara kang mga pasyente sa hospital kung dyan daad sa strategic nga location ang atin nga mga ambulances. Si Attorney Mayen, magluwa sabi sa IRA, ano pagid ang source of income sang Haniway? Nga makabi na Tito Art, augment sa glastuhon sa Banwa sa Haniway. thank you for that question, Tito Art, no. And right now ang Haniway, no, ang local government of Haniway is under the kami sa preparation of our budget for 2023 Ilang budget? na ay ako exact amount but nearly 300 million but because of the decrease nga aton nga NTA or sa dito art hindi daran IRA no NTA daran by reason of Mandana's ruling, Mandana's ruling, oh. the national taxes allotment no nagnaba roughly 30 million ang aton allocation talad. And I asked the provincial budget officer, the municipal budget officer, in the person of Eva Larios, no. I asked her if ano ka dependent ang aton banwa sa aton NTA, and she said almost 90 to 92% nga dependent ang aton banwa sa NTA. So roughly we have 8% lang guro nga local sources of funds such as income naton sa business permits, slaughterhouse, markets. That's why no while deliberating last time kang budget kang aten banwa, I have asked no if pwede bala possible bala nga ubrahon natin nga local economic enterprise ang aton market para mapasanyog pagid ang ano mananta man no nga it's a government function talad no ang aton market but under the law allowed man ng local government nga mag proprietary function nanda so ginalantaw man natin no nga possible nga i-convert natin ang aton market ang aton cemetery into a local economic enterprise para nga atin pagsweldo kang mga tao dyan sa tinda kag sa cemetery atin pang cemetery mo no hindi na mag-depend sa atin budget sa banwa kundi sa income nanda no so ginalantaw man natin ang mga possible nga sources kang no may portion na dyan Tito Art Yung nga cemetery, attorney, anong gagastusin na daw ang local LGU kung ini under sa National Historical? may duwa ka division no ang atin cemetery ang Ikaw to kinanagpabutyag. Kinan nga, i-attract nato na mga mga negosyante na mag-invest sa ato, no? Subong may kuan na tada. Save more. Kag, kung man mo isa man sa lugar, ngayon natanaw nila nga gusto sa mga investors magato sa muni nga lugar. Kay, number one, safe sila. Peace and order, mayo. Kuryente, bastante. Ang, ano pa nawag sila, ang tubi, bastante. No? May pakita call center sa Niway, no? Meron na. Private institution or ang private resorts nga dyan malibot gid nanda
Una, ini realidad, kuan niya, facts niya, basi masiling ka muda karon nga nagakontra kita kag kuan kita sa inyo. Sa tiempo ni Mayor Ben, uway. Dunduman yung uway. Amo na, uway pa kamo. Uway ang term sa to. Uway blang inala, ang uway blang mga ratan na bla. Kay famous kita sa ratan. Sa tiempo ni Mayor Locsin, surong. Ang kay Jojo, haniway, ano ito ya? Uway siya. Kay ang Surong Festival actually dito was already mandated. May ordinansa that we celebrate Surong Festival as the official festival of the municipality of Haniway. I think it's every May of the year. Ordinansa niya. Oh, Isa po April, niya kay sorry. identity ni Mayor Paul, ano? Why pa? Why pa na? That will come up sa amin nga ma-formulate nga Ella. Kay amugidan dapat ang una. Nagtabong tangila nga kwan niya, state of the Art. town address. State of the Municipality address. 5 Doktora Grace kay ina. Isog lang. Tibanta ko niyang banaya sa niya, dok ni siyam. Doktora. Dito ha, nambal mo. Di may isog ang niway mo. May isog mo. Anyway, nun, manabana na. Corner sang session hall kag sa Sagwa. De si Jimar masabat gid uno. De anong Sino na masabat? ano ang pananawan mo sini? Harmonious man balaw kuno may gamay nga Resolution na gin-pass ko about the fair management kay mabukas din ang face-to-face classes sa Banwa kang Haniway. So with that being said, nga mga instances bisan gamay lang nga mga pamaagi, but I don't see any faction man gyud sa amin nga irimaway nga membro kang sanggunian kang Banwa kang Haniway. tuloy mo yan? Ako masabat. No. No, Tito Art, thank you for that political question. No, kanami Tito nga politikado tana mo nga Ako, honestly, Tito Art, na lipay man ako no, sa sitwasyon naman sa konseho today. Kay ti kami sa akin nga pamatinaan, kag sa akin nga pag-analyze, makabulig sa Banwa Kaniway. No reason nga hindi ako mag-vote At the same time, pro sa At the- mga ordinances, no? Kag syempre, kag we have to live with that expectation. Kag ti, kinanglan natin nga i-pro lipatan ako nga pamangkot sa inyo. Unahon, sino to nitang una kina? Unahon natin si Atty. Mayen. Kay ay patay tanaw nga rilo. ako sa tulad sa Haniway ako ngaran ang suporta nga pagpalangaran balikan ko ran kang serbisyo sa Banwa kanyo which is ginaubrada namon talaga. Ang Banwa sang Haniway. Una ton, parting statement garo ni Doc Lofi. Doc, Just like Attorney Mayen man no, gamen ako until now ga-adjust man gihapon dito because I have to make sabay ang akin nga ang akin nga urubrahan bilang doktor at the same time your SB member, nanay kag asawa, no? Hello, Daryl Lofe, nga nagpamati dyan, kag baby sa kay boss. Mayor Bukbuk na nagalantaw sa aton. Hello, Mayor Bokbok. Oo. So, ongoing. Sige, paghihapon, naga-clinic pa man gihapon ako every Webes sa YMCA sa Talion. Kag naga-clinic ako every Monday, first Monday of the month, nga libre nga medical consultancy dalon sa hospital. Kapin pa nagatimpla sa gatas. Ako, nagatimpla sang gatas. Unahon, yun ang gatas. No? So, amo na, akong parting statement, padayon, gid naman nga ipatunayan sa amon nga nga nagapati kag nagapalangga. Asaho. Doc Gracia Marie Dorisa Lofi. Hal kang Banwa kang Haniway. Questions nga gin-raise natabunan kang pagpalangga kang Haniwaynen kanaman. Hindi mo gid ma-erase ang 15,000, ang 13,000 kag ang 12,000 bisan mag-ano. Pang scam damo gid subong. Sing gani ko sa baygo ko nga abogado ato ni ayan singa bal mo gutom subong pre. Di bisan ano lang pahugon ka, kuan ka kwarta. May kilala Ay vulnerable na ng mga accused kang cases. next time Toto Rex, basi kung may IT expert kita, no? Para ma-discuss nilang kasubong sila.
Isa pagid dire sa nga scammer pagid nga budol-budol dire sa airport sang Iloilo. May damo da budol-budol no. May nabaton kita nga report da nga i-validate ko ni karon kay mamet ko karon ang membro sang ATO kag ang masubo sini kay taganiway pa ni ang biktima nila nga budol-budol. Storyahan taga karon kay subong ay subno ginakuan ko pa no, ginatipon ko pa ang mga detalye. Halong lang kamuda sa anuman nga bagay. Sa ngalan sa aton diri nga direktor sa kay Toto Rex kag sa aton cameraman sa kay Engineer Ruben Panes kag sa ngalan sa mapumulo sa Banwa sa Haniway kag sa aton bisita subong aga, subong adlaw, mayong aga gid mayong adlaw gid Pilipinas, Western Visayas kag Hello World. Na naton nga ma-view ni karon, i-browse nyo lang ang channel ang Ilonggo News Live sa YouTube, makita nyo ni. Labi na gid ang mga palangga sa atong mga bisita nga mga parinti dito sa sagwa sang pungsod sa Pilipinas. Art Calzas, mayong adlaw. Thank you. Thank you, Tito.